ole thlir tu le ngai thatu zong te in zawain chibai kala buk le vek chawa hei ka saron te kati strawberry huana tangin chibai thaber me kala buk cheu ni hei in chu keima langin ron che chu angai vele a hei tuna hianin kan strawberry te alora vele do tana strawberry bula kala thu khwa hei voin hi January ni somni pasari ani a khwa te hi alabotin hei voin phechu thli thavuk buka ni te aron sa hei lukhum te nen lukhum kan khum photang am mena hare me chuan khatiang khan hei kan strawberry te hi then khat ni kuma nei thade deuh te ka han kalkwala ka tlo pha khau te ka han tlo a chuan chanchin te khan zot lama ka strawberry leitu nge te po ka basi ain nei thalo ni chumo then khat chuan a hri na mana ata ma ti ang te khan oma then chu thala khanin tui ka pe thalawa an thi deuh veka ti ang reng te chuan ara thalo karin ain tibeya tiang ti khat om nuai ni ke hi kumin hi ka strawberry thi an full bloom tha em ani an ra tha em a kumdang ain an ra thama em o ti te ka nei ni chumo he then khat tam tak chu ka basi ain an ra tha a he tian an ron ra cheu ni chu chuanin ka en kol dan hi ka soi na sa to ria win ka sha nge ma sengin la shelo tan le sot puina na in lom han thei ta ka ti in kan ron da thar ve le ni a tuna ten he in mong hian amin hi kan lo ve zeu to a kan lo to a ma se ei thar wanglai ang kha chu kan da thleng phak chuang lo ta chuan ti hianin tuna hianin January aron ni chawa aron para aron ra a chuan February le March a chuan a thar wanglai tak mo a min wanglai tak kha aron ni chaudona khwaron lumanga hete aron sen ho hi aron lian pop anga aron minanga athum tuilai po ani boka chan chu strawberry chu an ra hi a min tha thian athum ani chumo chuan ni sa hi an mamo tam ve em a tui an mamo tam boka tiang khan he pangpar ang deuh tho hin ni par chi an ni awangin an para an ron ra a chuan an para an ron ra a kha khan par chi re rang chuan kan hria tur chu nisa hin mamo tamani chumo chuan ni a chuan engi om kan ti chuan vitamin D cho tha pangpar ta na thai le pangpar ta na cho tha hi atam em a ni a hian mo chu kan pek ni lo khan ni in lei tha khamin pek sak then ni chu chung te po chu hriat anga ya hi strawberry te po apar chi ni an para an ron ra a khatiang khan anon thei ta thin ni chu chuang chuan an par ve phot kha angai ta ni ra tur chuan mo chu wang chuanin strawberry hian ni sa hi an mamo tam em a chuanin kan phun pota kan phun dana zirin pot khata internan pakhat chu iphun chuan pot lian em po angai chuang lawa ma se pani pathum te ilo phun chuan pot kha alian angai ni chu zungan kaina tur khamo cho tha an lak na tur kha chungte po chu pot lian le pot te kan da te po kan en hawanga chuan hei in shat angin kumin chu ka soi to mani pon ka soi to hei ta hianin hei 10 inch pot ani ta chuan hei ale ta hian 10 inch pot a hian omjia chuan bul khat bul ni bul thum bul li bul nga vel lai om ni chumo kha wang khan alei kha cho tha khan ma mo khop kha an hu angai awang khanin pot lian kan hmang ta ni chuan ara kha ron ra chuak tura ka du awangin asir te han ka phun kwal bok ani chumo hei abang hnai zela hian hei teng hian asir te han ka phun ta chuan pakhat te kan phun ang kha chu this polypot 6 inch te ka hmang khati khamo ta khan pakhat ka phun khan ara kha ron ra chuak tura ka du awang khan hetia ron ko chuak fur ang tura ka du awang khanin polypot te po ka hmanga ta kha chuan polypot te kan hmang chuanin bul kha strawberry bul kha phun tlem ve me tur ni chumo hei tiang hian kan ti anga chuan hei an ron ra tha a an par sep chepa hei tian an sen vel hler to ni chumo then chu ka lo ve to mani poila hian thadeu kan lawa chuan hei pot te akan phun ang kha chu hetian anon ra thaw le alen thaw ka beisia chan chu bul khat chaw oma ta han apot po te ta ni chu lei tha po atok tur ang khan kan pe a chuan ka soi to a hei kamal ching veka mo phwai shwa khan kamal ching veka thli thokop me hi in chu thli thoreng me tu na chu mo chai ka strawberry zong te hi kida ka en hawanga an ma hi to ka an lian em a an ra tha em ani kumin chu mo hi ron sen tuk hloma
ren na eng o chuan strawberry tan chuanin ar ek kamang na sa ka ti kha ar ek hi kamang na sa ke chu e ka soi vek to a e ka strawberry an kol dan te kan soi na sa to em a he tu na hian strawberry hi an par full hlom em a an ra do boka he an para an ra an frisel em ani chuan zo na kan lo changa strawberry chung changa zo na kha mani khanin thu kha chang ka chang tho ma se chan that ngain ka sha an ra an ron par no hian an na chang hi pai ngai tho itm ti kha meron zo ta ni hetia an ron par chawan ron ra chho hianin ka pai to vak ngai lem lo ma sengin hei an na hi an tam lut tuk chuan mo an nok thin ni chu a chung ri la te hian ara te khan lo ma a min na ko nga te khan an hlia ni sa hi an mo a ni sai na em that te khan an min ma ni chu mo kha wang khanin an na chang kha chu pai kha apoi lem lawa ma se in pai khan lo film khur ula apar hibal tel ol em a an hemi kwang hi mo chu wang chuanin an lo ra to an lo par to kha chuan an na changin pai po khan heibal pop lo deuh khanin uluk tak le dim tak khan in lo balanga bal thei tho ni ti khan ka lo chang mei chunga chuanin strawberry hi an upat hian an ra hi ate chho ve tel an lo tar ve ni chuma mihring po hi kan lo upa a kan chisel na te lo pana te ang deuh khan then khat chu kan lo enge kan wang lai kan phalo thina chu wang kha tiang cha khan ni mai tiang thlai pangpar te po an lo upata an lo tar to chuanin atira kan phun tir ang khan phak to lo thin ni chu ra len lama te mo chu zo na ka dong le a kum thuma upani to strawberry te ara thalo lu tuka ate tel la ti kha ka donga ro zo na kha chuwang chuan strawberry hi kum tina phun thar hi chu du thu sam ni ka ti a chuan heng howi ka strawberry then kha thi kumina phun thar le nikum an kum ni na te an ni hlom ni chumo chuanin alen lama hianin nikon phadon nge don lo ka shalo ka phun thar ho hi chuan an ron phak tho chu ka ringa ama ero chu ka phun thar lo ho nikuma mi karin ho te le tha ka vot thar le top ang ho hi chuan an phachia lo moni o ka ti ve tho ke po in len zong a hian mo an va hian ka phun thar le lembik lawa a then chu le tha te kan pe thar le a report te ka nei khamo ka report a lui te azung noilam pang ka paya tianga report te kha ka neya chuan hei heng ho hi phun thar ho chu an ni ta ni chuan phun thar ho chu an na poron por lor khup maya chuan hei heng te hin ni ta phun thar ho chu mo chuan atai ve tet me hi po chuan phun thar vek bik lo ka ti chu chuwang chuan phun thar pot te han an ra te em pot lian an ra lian em ti te po kha zo na te om thina le than hu that chuan an te san bik chuang lo ni chumo le tha te ni sa te an mu thata tui ten mu that chuan an ra hi atet mel vak lem chuang lo ni chumo he kum ni na te an ni fur hloma 10 inch ka da hi atlang puin kum ni na an ni hloma chuan kum ni na ba ka khanin a then chu ka vi lu le tho te po an ni ta ni chuanin enge anti le tha ipek engtik dana nge le tha ipek ti kha zo na om le ta le tha hi thani thum dan vel han peila tok viawa chuan ta khanin kan le tha pek chu keima chuan oi ante u hi lok ka soi lak lo lai par na sa lo ra na sel tuk mai lama hian mo ta te po ron chuak thei loin omani hi lo ra full bloom lo ra na sel tuk ni hi mai lama hian mo kha heng te chu na te hi pai then an ngai don ni hi bal lawin ka sik top meng o heng te hi o nisa mu se tihan ron lor fur se mo na kha kan sik pang o tiang khan an na ina dip lu tuk don chuan ara to nu apo an na kha pai then kha apoi reng lawani ti kha vo in nga chuan ka lo shil le chewanga strawberry hi ni en kol thiam lo chuan an terem puka thenin an na hian a chakna e kan ti khamo thil na thlai te pon ni ang tomato te po kan pai thin khan na noi lam pang chang te mo khu la ron par don ha la ron om tut ta hi par ra tro boka tiang khan an chakna e tur kha kan ven pui pa ni chu na kan pai khan mo chu wang chuanin ron parin ron ra to ma se an na khan tam lu tuk chuan lo pai ro bal lo pon asi chum khan asi chum theya na hian an chakna tam takha ei sak ve ni ti ha kan hriat apoi mo ani chumo in chu ha ki po ka mu lo hlanin hnuai lam an lo par trawa nai na lo hliani kha kan pai then sakange tiang khan na tam lu tuk kha atangkai lo ni chumo an thok na tur tlem an cholak lo na tur ni tanga an cholak na tur kha an na kha om chuan tlem azong om chuan tok cha
atam lu tukhana indi pa an ra len tur angte I an min ma tur angte an min ma lo theya chuwang chuan an na pai then kha apoi lo ani chu in lo shevele anga nya kan ngai to na intian kan han ena kan ngai to na athil lo om thin te chopin kan in shil thina zona te po hi lo da zel ula ahlim om ka tia ke strawberry han in chung te po min ti hlim em in chung te po ka chho jin pha amo heti han na kan han pai le pop popa na om trau kha tangkai na om lem chuang lo ni chu hetian kan han kewa an lo par to ra hnoi lama hian mo ava nuam em tu ro strawberry hi hlim om ani no pagin an du boxia risel boxia lengai lawa ma ni ina kan lo in that kuchuk to a huana ma ni in bul me pota thar thei thilani ve wang hian ka ban san thei lo ni chu bai pui hun lai fur chawa kan han propa chon ra hun hetia thal chawa han ron ra chawa kan lo ei to me miram anga climate te kini mizoram chuan fur ana em fur pui kan ti meya fur hena em kan thlai pangpar ten an chat pui thini chuma fur pui te hi khawang khanin strawberry poi fura chuan kan tira thei meu lawa kini ang chuan chuwang chuan in fura han enkul dan vak hi om thin lo fura hi chuan ka han re wanga strawberry chungchanga hi chuan tikhan phun chwa hun kan tia kan han phun chwa ka tuna chuan hei ara hun alo ni le chhota a hetia anon ra ma November chawa hian leitha kha furon re chawa hian leitha kan pe a thlani thum dana kan pe thine ne chumo ti hian aron ra zwal pu hi alo re manga kan han lawanga marcha khan chuan furma up ra le thei tura kan du chuan leitha kan pek le angai don ani chuan fura chuan kan du amo du lo mo aron zam chhuak ta thawa ngera nar kha ron nei chhauta na mo ron zama chuan heti poi chung rila khon khoron rai pora ron ra tre to ni kho hi poi ra lian ang karing hei po thi ka ti chet de ya tiang kha an ni strawberry te lem omani tru chuan he anon ra sep ara atam lu tukhi chuan a in dip ve ni chumo ve thawina alen turang te pana lian tha thei lo thina khata tak khan leitha kan pek kha atangkai don thin ta ni chumo alo tangkai nga leitha khan leya an ei khop lo kha ei khop azu pe nga ni tangin ni sa khalo tangkai le ta nga ni tang khan vitamin thatak tak khan la lut bokangan na te khan an lo lian ngan lo ra belanga chu apoi mo ani chu strawberry chungchanga chuan hei ti hianin an ra te po then chu tai ve lera na tam lu to kan ei then chu mo thian pa mol meng na khan ara lo slia chu loma ra tam lu to ka komin chu ka strawberry full bloom ve ka tia anuam em ani strawberry han nu na ti hlima fate nan lo du se ka fate po in chu kan lon se ka ton lai chu mo in ve na ngai eber phei chu mani lo tol thua in chung lo da na kan nei bok si lawa hetian a hnai han lo le kha chuan ni sa te kha an lo dong song thalo ni chu mo na kha a par nu po I pai zel tho meng o zo na om kha lo chang chu ni chu ti chuan na chang kha chu tangkai lo ho chin kha chu kan pai zelang hei on par ron ra tiar hlum me a hei chuan an par risel that kha chuan an ra po kha tha kan ti kha a par ron si kho vek chuan mo mor te ron rawa tiang kha chuan an ra kha tha thei lo ni chu tui pek dan te po top lama kan soi chawanga tui hi nya kan pe ni tinin ka pe atun lai phei chu ka hlim pui tak ni chu ka strawberry hi mo chuanin tikhan anon ra sepa du angin ka in ka nga lo ka tia na kum chu he an ka tang le he ai nga hi ka tum le nga kho anra tuara anra tha em an fisel boka pathian hoi na zara chon npk hi ka pelem lawa komin chu tian ar ek le tha hi ka pe a ar ek up roi sa thi sa ka thi kha ar ek thi tha sa khain pe nga
chuan du chuanin hetia an han par po han an ma ni par le atak le lo hian hetiang aleya hian mo npk po pe kha poi ka ring lawa chan chu chu ka sei tong khan ron par bel tur le ara lian ti thatur chon ma mo tok angan mu kha poi mo ve tho ni chu chuwang chuan apara te npk kha le lawin mo pek po kha poi ka ring lawa du chuan a pek thei tho ni chu npk te po mo to hulai mi polo min ve te te ta an na hi tam ma ma ni hinakina thathara pai an ngai lom don ni hi ti hian na hi kan payanga bal hianin ara tur te ka bal thina wang hianin tun ang huna hi chon na hi ka bal wak to lo ma se kumin chu he aron na hi aron thrisel e maron tam ta ta kan pai pa meng o hei poron ko vele twar me khu chuan tian ron par tiar ter do na khu ron rai puar mo strawberry rai puar te kha kan in shila turu chuan an rai puara hei hanon ra twar me nuam hle me lim om thin ya khu he ta poron par do na pot te a po chuan salam pang le na kan kal lenga strawberry kha kan thar thariau don kumin chu chuan hei an ra lai chuan an hna bit lu tuk chu kan thian fai ta vek ka in mong khanin kan thian fai ta vek mai khu an hna noi khan ra par in sem phalo tam em na khan lo hlia cheu halo nia ti khan ni eng te kha an lo mu anga ra te khan mo an hna hlia tu kha kan hlip ta vek mai khu kan pai kol ta veka chuan theng angin ara pai te po ka nei nual mai kha phim khurangai ka ti khamo chuan phim khur takin an na chang ho na bit lu tuk kha an ra lai le an par lai po khan ka pai tho ni pe chuan mo chuan tam tak a hmun na nei te chuan an pai lem lawanga ma se ke ni chu hi a hmun ang em ne lawa en kol tham lek ti mai la han pai kol tham lek kan nei a chuwang chuan an ha pahnih khat ni atanga cholak na tur kha kan zu a chuan an thok na tur ang khamo chuan mi thiam te pon a hna hian thil ra te tiang chi ho hianin an thoriam te pon ni tho a hna tam hlup kha amoi apoi lo atul lo an ti ni chumo a hna tam hlup khan a indip me ra tur kha cho tha kha lo ipui me chuwang chuan hna tam deuh hi ngai lo an lo ti ve chok boka chuwang chuan lo ra to ma se a hna te na chang te ha kan in pai thol ni chu hei alian su khop me a then kha tho hi ti chuan hei helai hianin pot te ho kha ti mai lamo 6 inch pot ho kha ka hung tlar pheita ate ve kan ni oi hi ka report ve kheng hi hei in mong hianin aron full ve tho ni chumo 6 inch pot a po khanin apar kha ten aron ko chhuaka hei ti hian aleya in nuk don lawa aron ko chhuaka nga aron ra chhuak don ni chumo alen zong hi hei an la than me ka wang hian pot te ka da hi ate bik don em ti kha ka soi thei lawa atet vak bi ka ring lawa chuan he par full thua ponon par full khapa chuan tuipek ni ale thapek ni chuan 6 inch pota da hi ka jong chang mel riau mai ta a hei mani khan ka fak vak lawa tuipek khar sa ka tia mase tuna chuan he aron par that e ma wang hian ka hlim pui le tariau ni ti te phakan soi te langa chuan he tian anon par tha em fir me mo ke be si ai anon par tha a chuan tui hi ka pe tha ang reng boka le tha po ka pe tha a ti hianin anon full chho em ani ka hlim pui khop mai 6 inch pota ka da ho hi 6 inch te kan soi swal nok nok helai mi lo min ve te ni hi kina ka fa te school ban huna lo le ro se ate ro khop mai te chu hi te hi alian lo khop mai ase te chu apar te aron hlai tha khopa para hlai tha ara alian tura ngai apar aron hlai lup to hi chanin an ra hi tha thina hei lim om hlom lut tuk strawberry bo in chu strawberry le tha pek dan te tui pek dan te kan shil le an lei hi raude om chuan an par te kha arop do ni chumo chuwang chuanin ni sa kan da chuan tui kan lei thanga thei sham chuan internanin kan lo mulching ta kha khan kan mulching khan an hnuaya khanin tui kha
a hip thla thin ni chu mo kha khan tuini sa ina emerald tur zung zung kha aveng ta a kha kamal ching tangkai na le thatna ani ve ta chuan I a chhuata te khan an lo ra khan malching na chunga khan an lo ra ta kha khan ara troi tur te kha aveng le pa bok ta a chu chu malching thatna le tangkai na ani ta a kan dei thaluan ral na hi kan soi to thina ni te ruwa te nge thi te leimin te han lei tha hi alwan ral pui thin akal ral pui thin kha ni ta chuwang chuan ni asat khan tui kan han peta a lei tha kan pe kha a local ral thau ta a chuan azungin an lo e rual khan ni alo sat khan alo kalral pui thin da ni chu chu malching kha that ve na chu ni ina ala ral zung zung tur lei that na la ral zung zung tur te kha aveng ve pa bok ni chu mo chu chu atangkai na ve ani ta ni chuanin hei ni e phak ang tok tokin kan thiam ang te kan han soi ve thina thlai hi shik ten ei ve thina mo he lai te po hi rannungin alo ei ve ni hi rannungin kan thlai te a ei chuan mihring tan ei tla kan ni ti na te kha alo ni ve le zela chuwang chuan damdoi chemicals tel lo manga kan enkol lo ni ti hriat na chu enternan he an tam te po thalwa lwa shik pakhat na in a ei lo te om ve thin ni chu khang kha chu then khat chuan mihring tan a him lo zo ka rannungin an ei du chuan chemicals tel lo manga enkol ni ti hriat na te kha anti ve le zela ei te po hi apar hi lo eya kan pai dei nge o thadon lo ta the an lo ei tlat rannungin pulte mai ra len don nen apar hi lian lu tuka chon hei po hi hei ti han rannungin an eya masena kina hi chu tian kan khek shinga chang khan ara si kho polte a thapol te hi chon om lo theilo a thil re reng thlaya po kan rana te po a budel pol hi chon om ve ze le ni ti kha sha ta tha a chuan vo in chu kan strawberry and cold dan kan in shil le a fura khan kan in phun pung thin ka ti kha chuanin zo du nei chon min lo zot le zel thaula a hlimom em ani strawberry awanga kan hlim na hi leisian po ni lo sumin mo a hlim om ani tok mai ni so mani khan ara kan lawa chung te po chu ka lo dang chuan voina tan chuan khati zong khalo ni ta mai se strawberry update le kan din phun te a lo ra tha em pa thaturin an tin nge kan fertilize ti te kan lo soi le ta chuan thlir tu te in zawain lo bye bye che unga chuan atopa hian kara kalo da ang o ka shet na le thiam na be tham tak te kalo serve thin chuwa ka channel min lo ngai thlut sak tu te zong zong chuwa tharin lom thu ka soi le a ka channel minga rf dwati love and share ti te kan thak ve a ming te ka channel ming te mo thak te me la khan bel ve ni chu love and share kha chuwang chuan kan shet le thiam ang te kan thil zelanga nangdi po in comment lama te ka thiam lo le shet lo te min lo thil zel don onia clear tu te in zawa in bye bye vek pule kalome